Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu bái, aijja hédin dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor házir ói giyé, tóu hoddin hóbor hoó no za, kintu bicí dhoóñr aijja hóbor ókkol asé, alak alak zagar hóbor ókkol asé. Onora aijja hédin taajjub hóbor ókkol muntú aiccé, añáttu bicí taajjub lage házir óiye. Onora ahér foijjonto saibálla kucíc goríba. Kintu añí onorare Lebanon de Gazar abte zin hóbor asé diyan tinnan, e hóbor gín añí onorare agottú hoi felaiyum, kiyólla zoruri hóbor zin asé inore añí bisottú gorí felaiyum, noóile goli zaibo ebar hóbor. Tóu añí házir fela cóti report ziyán asé, yíanor mazé hoódde illa kessú kessú Folostini ókkol gáili illa Israele strike gorónor duara, Israele air strike gorónor duara kessú kessú illa Folostini manúic ókkol gáili óiye Gazar mazé, Gazar mazé illa refugee camp asé de, zin refugee camp bandi bandi manúic tákibo. Gura Folostinor manúicoré te dunani gori ettór ekkán zaga diye, yíanor mazé hono age ze totor gór bandi ettór gori hono tái no farer. Buijjó né? Toi yíanor duara tará gura gura camp bandi táke, e campor mazé ki goijjé, hamla goijjé, ziyánor zere beca beci manúic gáili, kintu morit fare manúic. Mor Gazar mazé laga hamla gorát asé Israel. Tóu bái, házir yá West Bank ot zaiyum. Onora sóo report or mazé hoódde West Bank ottún Israelor IDF ókkole, ze military ókkol asé, iíne Folostini manúicoré kidnap gorí felaiyé, engori report or mazé. Kidnap gorí felaiyé West Bank or elakattún. West Bank or elakar mazé tóu zulum, hon kisimor zulum gorí noóile alok level or zulum ókkol West Bank or mazé soler. Folostini public ókkol zin settler ókkol asé, baár decóttu aiyá ere Folostinor zagar uore táke de settler ókkol asé, iíne beca beci zulum ókkol goré, Folostini manúic ókkolore mara dara goré, gór duar fura di felar, illa IDF ókkole manúic ókkolore kidnap ókkol goré, lagatar West Bank or mazé illa zulum solat asé. Tóu bái, házir ehón Lebanon ot zaiyum. Lebanon or mazé zala nala asé, Lebanon or mazé Israel endilla hamla goijjé, endilla hamla goijjé de public tóu mara zadde zar. Hodin daktor, hás gorí dua paramedical manúic ókkol ire, hinjur manúic ire bái, zon manúic gáilo, lussán ói, ítarare hospital loi za, ítarare basa, illa injur óiye de manúic, endilla paramedical or uore hamla gorónor duara ekzon paramedical or manúic mara giyé. Ar endilla Israel hamla gorónor lóti e foijjonto 102 zonor uore foijjonto paramedical or manúic mara giyé, enko dua injur manúic mara giyé Israel hamlar duara. Toi endilla óile e zulum Lebanon ot soler. In alok hamla gorer in Lebanon or uore, Israel alok hamla gorer, kiyólla hoile Hizbullah group ziba asé, iba yó target gori gori hamla gorer de, tola buli Israelor force ókkolor uore, Israelor zin defense system ókkol asé inor uore, ar Israelor IDF ókkolor uore. Tóu en hás gori re añí video uggwá loilam, zin ki ókkol asé, drone ókkol asé, óilla target gori gori hamla goijjé de Hizbullah group, óilla uggwá drone giya goijjé. Yián te din dui din zetar mazé video banana zai, onora dahá no zai, deri video sai pai abar haçi felai, din kale abar dahái, hodin ói giyé hoiye. Tóu onora mukó hoi didde Hizbullah group ot bái onora bafo. Ze Hamase Israelor uore hamla no gorer, ze West Bank ot hono hamla nor, e West Bank edde, e Gaza ot do Israele zodi lagatar hamla gori manúic mare de óile ze zagat hono hamla no gore de, hono hosuri no gore de. Tobe Hizbullah group or hélaf, Lebanon or hélaf hoilla hamla goribo, ze Hizbullah group e Israelore juab der. Onora andaz gori fariba hondilla hamla gorer Lebanon or uore. Hotá añí ehón ziyán hoiyí yían loi. Tobe añí onora hoilam de ziba 14 point ola uggwá proposal diyé de asé Donald Trump ore. Donald Trump ibare bilkul inkar goijjé. Aró iba bekar. Illa proposal en hoiyére Donald Trump or torfóttu hoiyé bái. Toi endilla mamla aró serious ói giyé. Hotá buijjó né? Mamla aró serious ói giyé. Foilattú aró kiyólla proposal ziba asé ibare reject goijjé de tolla buli. Tobe proposal iba reject goille onora soya. Ziba Galibaf asé, Iranor parliament speaker hon, ziba hátor modde beci power asé, supreme leader bade hon iba. Tobe hár ekkán faisala hon iba leader onora hoi faro. Tobe ibar torfóttu ki juab diye soya, Donald Trump e reject goijjé de yíanolla buli. Onora añí beci zoruri hóbor hoiyum aijja. Beci zoruri, onora kiyal goijjó, aijja beci zoruri hóbor asé. Raciar do aijja jongi modde golai ora hóbor asé, tolla añí onora zoruri hóbor asé. Tobe hás gorí ibar torfóttu hoiyé de, añára Donald Trump ottu gom laibolla diyé de no. Añára proposal ziba diyí Donald Trump or 14 point ola ziba ire Donald Trump e reject goijjé, añára gom lagibolla diyé de no. Iín óilde añárattú ziín zoruri iín diyé de. Ibar hotá ki hoóde fare? Tottú gom laibo de endilla tottú añára option dim de no. Onora hotá no buzó holla, ziba proposal diyé de asé 14 point ola, Donald Trump ottu ki no lage, gom no lage. Reject goijjé, Galibaf e hoóde tottú gom laibolla diyé de no. Añárattú ziín zoruri iín iín diyé de re. Tottú gom laile, gom lade iín iín diyum niki añára? Hotá buzá giyé né? Toi iín maille man, ere ento ekkán do Galibaf nai. Ki hoiyé de? Ento ekkán do Galibaf nai, manile man, no manile tui buzós. Jongol, añára jongol toiyar así. Tobe hás gorí eçé aró ki leikké hoi faro né? Ze dur thengoré lamba goríbi, eto lamba óibo zong, eto tor decór thiañ hóssa óibo. Tax payer hoilé decór manúicottú taxor thiañ ókkol ziín loba, íin loi Amerika ehón zong gorédde, decór taxor thiañ ziín tulór, íin aró hótom óibo. Onorá e hotá buijjó niya? Zongoré zeto lamba goríbi, mani théngoré zeto lamba goríbi, zeto siribi, eto hóssa óibo. Zongoré zeto lamba goríbi, eto tor decór thiañ hóssa óibo de. Tottú goittó mone óile yián tor kúci. Eçé option tottú kúci lagibálla diyé de noó. Íin añáráttu ziín fua foré eçé proposal ot mazé hoiyé de. Donald Trump ot zodi mare itará añáre dhorar, itará dhore mani añáttu gom laf fán gorí, añí mani fán gorí itará proposal ot mazé option dibo, enta aijje na, na, na. Iran hoódde añáráttu zendilla zoruri zoruri Donald Trump manuk no manuk. Option ot mazé sair fañs mazé lekí di félai. Hotá buzá giyé né? Tobe proposal ibá reject goijjé bái Iranor uggwá parliament member or torfóttu ki hoi fare MP ttu hoódde, zodi se abar zodi añárar hélaf honó ekkán kessú goré, abar zodi añárar uore hámla goré dóile, añáráttu yá 60% asé de uranium. Añára 90% foijjonto uranium enrichment goríbolla buli uore, uranium banaibólla buli uore añára parliament or mazé mocuwara goijjum hoiyóre hoiyé bái. Parliament or mazé añára ki goijjum, MP ókkol bekkún boi mocuwara goijjum, abar hámla goré dóile añára uranium homaiyum de, 90% gorí felaiyum de, yá 60% asé de, inolla buli de zong soler de, 90% banaiyum de gorí felaiyum. 90% banaibólla buli añára parliament or mazé mocuwara goijjum gorí Iranor MP ttu dhomki diyé bái, direct. Tobe ekkán sobse dhoñr hotá, Donald Trump e saá de ki? Donald Trump e ehón goittó saá de ki? Donald Trump or torfóttu mani ki hoór hoilé, te zibá ki goijjé de asé uá. Strait of Hormuz or mazé uggwá zibá hon block lagaiyé de asé, ibá haz gorér, ibár zoriya Iranottu beca beci thiañ loss ór, toi añára ibá ki no goijjum, no kúlim. Añára ibá no kúlim. Ibá no kúlim hoiyé mani hotá céc. Iranor option or mazé ibá asé. Iranor option diyé de, er bútore kessú option hoiyum de, Iranore Lebanonor uore hámla gorá bondó gorá, zibá block lagaiyé ibá kúla, eilla Iranor thiañ ókkol ziín baár decór mazé ki goijjé, freeze gorí felaiyé de asé, freeze ói giyé de asé, baár decór mazé billion billion thiañ, íin óile release gorí diya. Íin option bekkín asé. Yá bade ziín ki goijjé, Amerikar hámlar duara ziín luksan ókkol aiyé, íinor gunári diya. Amerika de Israel hámla gorí Iranottu beca beci luksan no óiye né, íinor gunári diya. Íinoré Iranor torfóttu option ot kessú option añára hoiyé, aró bout option ókkol asé. Kintu Amerika hoódde bekar option, íin añára no mani, reject goijjé. Reject gorí bade añára hoi fari Iranor torfóttu ki hoiyé, ehón Donald Trump e ki hoiyé, añára block ibá no kúlim, ibá tákibo, ibá dile Iranottu luksan ór, itará saá de Iranor luksan ók. Buzó né? Tobe añí onorare beci taajjub hóbor ziyán hoór yián óilde yián. Tobe aijja onorare añí kessú hotá hoiyum de óilde, añí Irane zongalla buli toiyari gorí de, drill gorí de, exercise gorí de, video ókkol, onorare sóbi ókkol kessú loi de asé, íinoré dehái. Ar to onorare añí ziyán zoruri hóbor buli hoiyé, beci taajjub hóbor ziyán hoiyé yián óilde onorare dekó de yián. Yián mazé daba goijjé de Dubai, íilla lukaiyóre, hotá no fán gorí secretly íilla Iranor uore hámla goijjé hoiyóre bái kúlasa óiye. Iranor uore Dubai e secretly hámla goijjé. Añí onorare report, ziyán report dahár ekkán sóbi só. Tobe report yián onorare ziín dahár duniyan Amerikar beci dhoóñr dhoóñr news or mazé daba goijjé. Kintu alok alok news or mazé daba goijjé de goijjé, kintu añí onorare no daháir. Kiyólla beci dhoóñr dhoóñr The Jerusalem Post ar endilla dhoóñr dhoóñr ze media ókkol asé, íilla mazé daba goijjé, onorá só. Toi índilla buzá zadde Dubai ziyán asé, yían yó secretly de haz gorér, Irane hoi fare. Étolla to Irane missile edde drone Israelottún baró beci Dubai mazé maijjé, sunga sung maijjé niki? Irane hoi fare bái, in Dubai ziyán asé, sáñt asé Israel edde Amerikar. Kúlasa óddo, aró asó. Tobe ene hondilla taajjub hotá ekkán, Dubai musolman dec ói baade yó Israelore sáñt dedde, Amerikare sáñt dedde, Iranore direct hámla gorí óre. Buzó né? Étolla Irane yó hoi fare, Irane yó hono Dubaire hom no dói. Ói report mutabek 2000 or uore foijjonto drone edde endilla missile ore Dubair uore hámla goijjé Irane. Hísab gorí sailé Israelottún baró beca beci hoó de bái. Zong or mazé zibá soillé, mani Israelottún baró beca beci hámla Dubair uore goijjé hoó de bái Irane. Te onora bafo Irane ki añárattún, añára Irane ki buzí faijjé ki no buzí? Irane furussaf buzí faijjé, tolla Irane furussaf diyé. Te hono Arob dece to endilla hámla goijjé, endilla kúlasa no óiye, support goijjé, endilla kúlasa óiye de, foila bar endilla Dubai hámla goijjé hoiyóre kúlasa óiye de. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor Amerikar ziyán Pentagon asé, Pentagon hoilé zongor babote zeddún ham gorá fore bekkín Pentagon hoi ziyán asé yíane goré de. Te yíanor torfóttu officially hoiyé de zibá zong Iran loi soillé de asé ibá endilla 29 billion foijjonto thiañ hóssa óiye. Zibá endilla zong soillé ibár mazé ho billion, 29 billion Amerikar Pentagon e nize baze endilla accept goijjé. nize bade accept goijjé de edún. Te onora bafo Amerikar Pentagon zodi, mane Amerikaye zodi edún accept gore de óile Iran yar age nize bade, Iran hoódde 100 billion-or uore foijjonto giyé, tará 29 billion mane diya. Iran hoódde 100 billion-or uore foijjonto Amerikattú luksán óiye, zong ibár mazé engorí. Illa Iranor torfóttu hoiyé. Házir Irane uggúa ziba ki asé, illa radar asé Dubair mazé, iba uggúa mazé 1 billion hái félaiye. Uggúa mazé 1 billion hái félaiye. Te edigin fighter jet, helicopter, mane in hodún hodún tiyara. Te uggúa hísab gorí sailé beca beci Amerikar billion-or uore lodi luksán óiye Iranor torfóttu hoiyé, kintu Amerikaye mani loi de, añárattú sirif 29 billion lodi illa hóros óiye. Te beniya zedin añárar hóbor hoiya muúntu nuaiyóre, edin hóbor iín zodi alok alok gorí hoi hoi zodi muúntu aiyóre hoi dóile keén óibo? Onora yíanor hámaka mocora diba, añí yíanor babot uggúa toiyari gorí, kintu bout tiya agottú uggúa hósala zaibo, añár hoi fari, etolla añí no fari de zangori, buzó niya? Te keén óibo onora uggúa hámaka mocora diba. Muúntu aiyóre zodi to hóbor ya zendilla hoira, endilla gorí alok alok ekkán ekkán report zodi illa 10-15 dhoóñr hóbor hoi félai, muúntu aiyóre. Ar se hotá aró bout cúndor óibo lage. Te házir onora sóbi ziyán dekór yían de IDF, sorry, IDF fighter, Iranor zin ki ókkol asé, IRGC ókkol asé, military drill gorer de endilla sóbi. Fuanar uore añí onora ekkuwar video dehím, onora video só. Ziba mazé dehá za giyé de, illa Iranor torfóttu zin alok alok torika loire, illa meçir mazé kibá bade zong gora za. Inor babot agle de experience asé, ebar to muúntu óile aró cúndor gorí fare fán experience gorer de. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, Lebnanor mazé zin hamla gorér Israeli, te endilla hamlar duara endilla Bangladecor decitta, Bangladecor citizenship ola duizon foijjonto manúic mara giyé Lebnanor mazé. Te añí ot deputy lok faiyí de, onora só, Minister of Foreign Affairs Bangladesh asé. Endilla Facebook ot añí goillí de asé, misime amu to asé dangor side de endilla endilla mamla. Bangladecor citizenship ola mane Bangladecitta duwa manúic Lebnanor mazé Israeli zin hamla goijjé, inor duara mara giyé, inore beca beci mozbutor sáte illa condemn goijjé Bangladecor torfóttun. Bangladecor torfóttun beca beci mozbutor sáte condemn goijjé duwa Bangladecitta Israelor hamlar duara mara giyé de yíanolla buli Lebnanor mazé. Te onora baf Israele hoilla hamla gorér só. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor onora hoi faro, onora yar age añí hoilam de, illa China satellite or uore ar company ókkolor uore Amerikaye sanction lagaiyé de, kiyólla hoiyóre Iranore support goijjé, Iranore sáñt di, endilla hoiyóre block ókkol lagaiyé, sanction ókkol lagaiyé. Inore China torfóttu inkar goijjé. China hoódde añárar uore bekar allegation lagadde. Bilkul mane ki no. Añára hono Iranor ki no gorí, Iranor sisa sáñt no di, Amerika sanction gorí, Amerikare block gorí, China háziri Amerikaye ziyán hosúri lagaiyé de asé, yíanore inkar goijjé. Mane China Amerikare, sorry, Iranore illa satellite or sóbi ókkol der, illa satellite provide gorer ar company ókkole tel ókkol kinir, en hoiyóre ziba sanction lagaiyé, inore inkar goijjé China. Tobe aijjó foijjonto Iranor hélaf Mossador endilla Amerikar CIA zin jasus ókkol asé, ine aijjó foijjonto ham gorer, kintu Iranor zin intelligence agency ókkol asé Iranor, ítara yó kamiyabir sáte ítarare dórer. Illa lok fadde beci zin Mossad asé, Israelor Mossad ziba jasusir group asé, íbar loi taallukot asé. Tobe ítara endilla alak alak zagar mazé hamla goríballa buli toiyari ókkol gorer, kintu Iranor intelligence e dóri félaiye. Mane ítara alak alak zagar mazé hamla goríballa buli onora só hátiyar tátiyar loi direct kuna alak force or dóilla. Mossad, Israelor Mossador Iranor bútore force asé hono, iba hodin hátiyar sona ítarattú. Jasus ókkolottún. Te ítara ki goré de? Zin leader ókkol asé ba, ítara muúntu foijjonto dhángor leader ore hamla gorí de, target gorí gorí. Inor duara ítara tiañ foicá ókkol beca beci fai Israelottún. Noile hamla gorí ítarare mari no faile hóbor dibo. Folana, endilla endilla folana zagat goille, folana zagat endilla mocuwarat boiyer. Endilla hóbor ókkol di faile mottor beca beci tiañ foicá ókkol fai, ítara mari faile, Ítara zodi mare de aró thiañ foicá ókkol de. E thiañ foicár lalsi uwá Mosador ki goré de, Israel de Amerikalla bóli jasusi goré de. Te endilla Iranor torfóttu dórer, ar illa sóbor loi lok far de óile montor 10 minit no óite fáñci dóri bade. Ho minit? 10 minit no óite fáñci. Sóiyi sóiyi lok fai de óile cek gorí bade. Te bene hazi ar ekkán beci dhoóñr hóbor ahérottú óileyo, beci dhoóñr hóbor añí onorare zin hoiyum, onorare cúruttu hoi félai. Te bene hazi ere Netanyahu torfóttu onora ziba dekór uggwá muntu media reporter Netanyahu ye ki hoiyé interview di, interview mazé Netanyahu ye nize baze hoiyé de jong aiccé hótom no óiyo, jong ottún foijjonto hótom no óibo, zettún foijjonto Iran or zin uranium enrichment asé, zin uranium asé, ín loi félai no fare. Ín loi félai no fare, ettún foijjonto jong hótom no óibo, ín aiccé añára loi no fari, ín aiccé foijjonto Iranor átot asé. Tui Netanyahu nizor gale hoódde ín aiccé asé. En hoiyé ar honó ki inkar goríbar asé ni nái hoiyére Donald Trump e ín añára hótom gorí félai. Ín meçir bútore goilló, nelai no faribár, beci meçir tole giyé hoiyé ar no óibo. Buzá giyé né? Te yián to onorattú ekkán notice gora foribo de, noóile jong aiccé hótom no óiyo, jong lagatar solibo. Ín Amerikaye zin Iran loi ceasefire on and proposal 14 point ola Amerikaye Iranore der, Iran Amerikare, ín kessú noó, guñça nathok. Onora demak rakí faillé guñça nathok, ibá de lamba time lodde. Iran uranium zin asé ín hoçé hóbor saibolla. Ín hoçé hóbor sar, ítara bútore bútore asól ham gorér. Baade hátiyar ókkol aní aní toiyari gorér. Hé? Aga Iranor atafacé abar noiya gorí hátiyar ókkol aner, jahás ókkol aner. Kibábe Iranor uranium ín nela za, ínolla bóli plan ókkol banar. Hotá buzá giyé né? Asól plan soler bútore furus sabi lamba cómoi, zeto zodi Iranottú lamba cómoi lodde. Aró cúndor gorí toiyari gorí Iranor hámla gorí fare fán, uranium enrichment zin asé, hoçé direct target hóbor loiyóre ki gorí fare fán, ín nelai fare fán, furafuri toiyari soler. Ín ede jongore lamba gorí de Amerikaye. Hotá buzó né, toiyari lamba gorí fare fán, cúndor gorí gorí fare fán. Ín nathok guñça. 14 point ola proposal Irane der, Amerikaye ekká hoór, bollok lagar, on gorer, en gorer, bekkín bekar. Onora demak maiya raikké guñça bekar ham gorí diyan. Buzó né? Netanyahu nizor gale hoódde jong hótom no óiyo, ottún foijjonto hótom no óiyo, zettún foijjonto Iranor uranium zin asé ín añára loi félai no fari. Baf óiya jong hótom óibo ki no óibo? Irani hone duniya báñgi diye, eri no diye, beci duk gorí Irane dola goijjé de. Te bái onora aró hótornak report só, zibá Operation Freedom, zibá aré Amerikaye cúru goijjé, 24 gónta dóri bon gorí félaiye operation ibáre. Iran hámla goijjé de, hámla goredde, enolla bóli Arob decor uore de, jahásor uore hámla goredde, tolla bóli Operation Freedom hoi zibá launch goijjé, ibáre 24 góntar bútore bon gora foijjé. Ehón Donald Trump hoódde añára ibá abar cúru gorí. Operation Freedom ibáre abar cúru goríbolla hoódde Donald Trump e. Zibáre 24 góntar bútore bondó gora foijjé Iranor hámlar duara, ibáre abar gar guddai gorí ibá launch goijjum, abar cúru goijjum. Yián hoónor moksód ki hoi fare no bái, ena mamlare dhoóñr gora, jongore dhoóñr gora, cíyak gora. Tobe ei Amerikaye ei jong bon goríbo fán lanné. Ei Amerikaye honótte, Amerika Israele Iranor faida honótte saibo fán lanné, bilkul no saibo. Ei report yián loi onora añí aró muntu aró saf goríbolla bóli kucíc gorí de, honnán hoilé, zibá jong bon gorí proposal soler hoór, ikká, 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 ulda fulda 24, onora ze ceasefire hotá soler hoór, e guñça nathok. Yián sabit goríbolla bóli añí report yián onorare dahái di. Toi ben hás gorí onora Russia loi taallukot goré de hóbor, dhoóñr hóbor asé, ki hoiyé? Onora hoi faron na, zibá Shahed drone asé, ibáre Iran agottú banai. Yar bade Iran ottú hono mikká jong gora no fore. Toi ibá óilde Russia re diye, Russia Ukraine or mazé fusur estemal goijjé. Russia zetar mazé beci faida faibo, Russia ki goijjé, drone Iran ottú loiyóre drone in hótornak dhoóñr factory mazé banai. Iran e tú aró endilla Russia ye advance goijjé. Drone inor aró part ókkol bodoli diyóre, aró advance ókkol diye, camera ókkol lagai lagai. Endilla drone ókkol inor facility, factory Russia tó asé. E Russia ye Sky banai bade, Sky Iran ore der, hoddé report or mazé Sky der hoddé banai bade. Toi onora ziyan report dekóra, The Telegram, Telegram hoiyóre. In bái ultimately media no. Ine direct investigate gorí bade, fusar asar gorí bade, sóiyi óile report. Toi yíane media mazé leké de. Endilla 100% sóiyi hóbor bái. Buzó né? Beci dhoóñr giya media. Ín ammá dawa goijjé de. Russia ye drone inore advance goríyore banaiyore, hótornak goríyore foilattún baró. Ín ehón Iran ore der hoddé, Iran inore estemal gorer hoddé. Toi ben házir ekkán zoruri hóbor óilde onora hoi faro, NATO hoilé zibá group asé, iyar mazé 72 dec asé, America, Canada, 12 hoin dec, ín Europe or dec no, America, Canada, Europe no. Toi Spain or torfóttu hoódde añárattú Europe or army bana foribó alok gorí. Europe decolla alok gorí army bana foribó, NATO no. NATO r mazé ehón America to zeén mone hoó en gorér, America to zeén mone hoó en hoór. Kiyá America NATO r mazé asé sekka. Tóile Spain or torfóttu uggwá plan diyé de, añára ki goijjum, ella bana foribó en hoódde, ehón banaiyé de no, banibálla toiyari goré. Tobe arekkán hóbor asé, házir arekkán dettor dhoóñr hóbor asé, añí añárar WhatsApp ot mazé hoiyum, lamba ói zaibo, ete Raciar babote de tolla buli óriyan. Beci zoruri hóbor. Raciaye nuclear test goijjé de, nuclear missile ín rot añí beci ekkán agor hoiyum. Añárar WhatsApp channel ot mazé saiba. Toi házir yián or mazé hoódde, Pakistan ziba defense minister asé, íbar torfóttu hoódde, illa Qatar ar Turki. Toi tará yó mane ki gorér, toiyari gorér, tará yó fosón gorér, illa join óibolla buli sar, join óibolla buli toiyar asé. Ziba defense agreement asé, Saudi Arab de Pakistan ot goijjé de defense agreement, íba join goríbolla buli óre tará yó toiyar asé, en hoiyóre, endilla Pakistan or defense minister torfóttu hoiyé. Mane Pakistan ot goillé Saudi Arab loi defense agreement no óiye, no óiye ar age ó. Ei íbar mazé tará yó join óibolla buli, mane tará to duniyar dece join óibolla sairgán dec óibo de defense agreement íbar mazé, buijjó né? Toi aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar beci kóm gori comment goriba. Prottek báiye video share goriba buli kucíc goriba, ar WhatsApp channel follow goriba. Assalamu alaikum.